Supay yung kakaro dagik. Shell, supay yung kakaro dagik. Aya. Hoy, diyan ka. Kakaro mo agik, Shell, diyan ka ba dyan sila? Unsan? Kakaroon to may Aking kuya. kapinsan. Hoy, agyo, agdi. Agin. Ag kayo man bibidyo pen, antoy baga mayagin Nang namutoy kalupa to ni siya nga kawatan. Narom ya. Ba neto, kinya ini. Maguluya. Maguluya. Narom. Kinton. Hoy, bak narom ya agik. Kalapati kaya mo ay. Ubat ka! Hoy, ayun nga lang tapen. Wa ka. Tumaantaya. Nani natagtakot ay. Agyo bibidyon. Inarom. Ibat ka! On! Tan. Inarom to manaya. Kiba, kamayan. Kamayan kay pa? Ay, No, inarom. kapinsan ko, amululoko niya. Utwang inarom. Siya sinakalaban mo. Utwang inarom. Kiss mo pa. Inarom. Anguban mo. Anguban mo. Atat sukabay ko na nang anguban mo. Kuya tayo pabayang kami kuya to. Anguban mo tagig. Patin ta kayat. Ken. Naman ba? Yan, good. Bayaw ka mo la. Galala bayaw si Ren. Minom tila. Kunin tayo. Galala. Sagot ni mama.